Үтүө киэһэнэн. Бүгүҥҥү кинозавод биэрибитин сыллар ааспыттарын кэннэ эргиллэн көрдөххө диэн ааттаатыбыт. Бу архыып отделыгар тыһыынчаттан километрдаах киинэ уонна видеопленкаҕа Сахабыт сирин историята уһуллан, үйэтитиллэн, документ кэриэтэ хараллан сытар сирэ буолар. Манна баар баайбытыттан үксүтүн мин биир идэлээҕим, ол сыбаастыыр киһим. Биэһин сыл тухары камератын тута сылдьан дойдутун устатын-туонатын бүүс-бүтүннүү кэрийэн, ураты көрүүтүнэн устубут көмүс кадрдара буолаллар диэн мин киэн туттан тураммын этэбин. Бүгүҥҥү геройбутугар Михаил Ломоносов этиитэ сөп түбэһэр дии саныыбын. Киһи хартыынаны көрөн дуоһуйар. Онтон айымньыны көрөрүттэн, уотун түһүүтүттэн, кырааскатын оонньуутун өйдөөн көрөр буоллахха, киһи көрбүтүттэн астынара икки төгүл күүһүрэр. Ол курдук бүгүҥҥү ыалдьыппыт анал үрэхтээх Саха сирин бастакы киинэ оператордарыттан биирдэстэрэ буолар. Кини үйэтин сааһын тухары камера нөҥүө видеоискателинэн кэрэни кэрэхсиир. Биэриигэ Семен Семенович устубут үлэлэрэ хомойуох иһин барыта киирбэтилэр. Аҥаардас биһи кинилиин бииргэ оҥорбут айымньыларбыт элбэх. Кини көрүүтүнэн ааҕыллыбат ахсааннаах араас жанрдаах уус-уран да буоллун документальнай да киинэлэр сүүһүнэн сюжеттар уһулуннахтара. Семен Васильев. Семен Васильев с опытом работы уже несколько десятилетий. Он, конечно же, теперь в фондах Центра аудиовизуального наследия тоже имеет свое такое почетное, скажем, место. Это вот плеяда первых, она, конечно, останется всегда в качестве примера. И вот хотелось бы сказать о том, что любой оператор, он соавтор, соавтор. И та задача, которую ставит перед ним либо автор программы, либо редактор, она немыслима без глаза оператора. Я всегда говорю о том, что вот то, что попадает в объектив определенного кинооператора, это его глазами будут это же самое видеть и через 10 лет, и через 20, и через 50. Якутия. 3 миллиона квадратных километров. Край вечной мерзлоты, северных сияний, могучих рек и влюбленных в свою землю людей. Недавно здесь открыта и новая страница в родословной человека. Последние данные науки говорят о том, что наши предки обитали на этих берегах 1,5-2 миллиона лет назад. И сегодня мы знаем еще далеко не все, что таится в недрах этой земли. Где-то есть большой город, где можно получить образование. Я тоже пешком пошел в Якутск. Это от моего дома надо было пройти 700 километров. Там я получил педагогическое образование, потом стал работать учителем на Крайнем Севере. Семен Семенович, бу телевидениеҕа, опсунан киинэҕэ эн бу биэһин сыл тухары үлэлээн кэллиҥ. Бэйэн талан ылбыт идэҕинэн, идэҕин таптаан, идэҕэр бэриниилээхтик. Ол гынан баран, Ханны баар киһиттэн бастакы үлэтин күнүн өйдүүрэ буолуо. Бу телевидениеҕа бастакы кэлбит күҥҥүн өйдүүгүн да хайдах ааспытай? Телевидениеҕа киириэм кэлиэм иннинэ Илин Сибиирдээҕи киностудияҕа үлэлиибитим. Манна Дьокуускайга корреспондентскай пуун баар этэ. Сахалардан бастакы оператор Никандр Григорьевич Савинов Алтын сыллаахха кэлэн аҕалаабыта үлэтин. Мин онно кэлэммин эмиэ киниэхэ ассистент да быһыытынан бииргэ коммунарка сылдьан үлэлэспитим. Хроникаҕа буоллаҕына мин киниэхэ 69 сыллаахха хроникаҕа сылдьан туох Кэпсиэ Якутии диэн киинэ уста сылдьаллар этэ. Онно мин Никандрга ассистенныы сылдьыбытым. Онно сылдьан аан бастаан суоруну моллоону көрбүтүм. Онно ол билиҥҥэ диэри баар харахпар оҕонньортон туох интервью ылбыппыт. Долгутуулаах этэ. Ону буолан кини ол туох диэн тыллара хатанан хаалбыттар. Ханнык баҕарар көтөр, көтөр хим биир төрөөбүт, төрөөбүт уһаабыт сиригэр эргиллэн кэлэр диэн. В горах, в лесах, в тундре якутской зверюшек и зверей много. Класс химии. Здесь все сконструировано и изготовлено руками ребят. А начиналось все с первого гвоздя. Весна еще не пришла на Лену, но только снаружи безжизненными кажутся эти Бэйэбит суда. туохпутун бу материалбытын булана тугунан постанан авиа авиа груһунан ыытаҕын Иркутскайга упаковкалаан иннэн бараҥҥын дьаһайыктаан туоххас онтуойгун булана Восточный Сибирь киножурналга биирдэ эрэ көрөҕүн туохха театрга бардыга киинэ иннигэ эбэтэр киинэ кэннигэр көрдөрөллөр онно үлэбитин оннор көрөбүт ол иһин буолана вообще оннук туох диэххэ нууччалыы эттэххэ кота в мешке хаһан ыытан бараҥҥын туох таххыбытын билбэккит ол иһин буоллаҕына оператор туох үлэтигэр туох аккуратнай буолуохтаах телевидениеҕа буоллаҕына эттон алта сыллаах хаас кэлбитим онно кэлэн бараммын туохха Шестакова Натальялыын туохха баран дьыппыт птицефабрикаҕа. Онно буоллаҕына Адмира диэн кыра 16 миллиметрдаах миллиметрынан устар камеранан батарейканан барар этэ. Холобур буоллаҕына урут туох маннык заводной эмиэ бааллар этэ, онтон буоллаҕына аҕыйах сөкүүндэ барар. Оттон бу батарейканан барар буоллаҕына тохтообоккор иһин уһуннук устуохха. Ону ханааммын тохтоотум. Бу туох поточная система турар. Сымыыт ааһар ону маннык үчүгэй сопрягайдыгын бу хамсаныыны барытын сопрягайдааҥҥын маны бу арааһа мин бу хамсаныыны бииргэ тутуһаммын бараммын уһуннук биир камеранан биир кадрынан устуохха сөбө диэн мин толкуй түстүм. Ньыгынаммын онтон ототуот биирдэ тохтоон ыллым. переброска. Ону ыламмын, ону Наташа өйдүүрүө дуу, суоҕа дуу, мин ону наһаа астыммытым, конечно. Почти биир, биир эскилиэкэлээх этэ. Ол саҕана оператордар бэйэбит клейдиир кырыйан баран ону клейдээн бэйэҕин. Биир мүнүүтэлээх сүрүөт бүттэ. Оттотугар биир эскилиэкэлээх. Ити телевидениеда көрдөххө Сэмэн Сэмэнэбис устуулара үрдээх олох ураты буолаллар, олох атын буолаллар, атын оператордар устууларынааҕар. Ону мин тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын Сэмэн Сэмэнэбискэ. Уонна Сэмэн Сэмэнэбис кини бу Хаптаҕайга Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕайыгар төрөөбүт киһи буолан кыра эрдэҕиттэн тыа сирин олоҕун ыараханын, үлэтин-хамнаһын барытын илиитинэн-харытынан үлэлээбит хара олох үлэһит киһити. Ону ханнык даҕаны үлэттэн толлон турбат биир өттүнэн. Ол аһара үчүгэй. Уонна тыа олоҕун кини үчүгэйдик билэр, тыаҕа үөскээбит киһи быһыытынан. Онон ол кини үлэтигэр, айар үлэтигэр улаханнык көмөлөөх. Родина, семья, поселок, дом. Для этих ребятишек все начинается с кромки земли у Ледовитого океана, на самом краю света. Телевидениеҕа эйигин бу олоҕуҥ ыган аҕалбыта да ол эбэтэр эн бэйэҥ талан кэлбитиҥ дуу? Мунне буола туох. Мин киирэрбэр, үгүкэ киирэрбэр туоха Госкиноҕа эмиэ сылдьыбытым эп. Өр баай били туох направление баккамыйон буолана ким Госкино тетята баарыта. Отдел кадр буолума олох дьэ киирдэххинэ телевидениеҕа олох көһөйөххүнэ диэбитэ. Ол хаҕана туох телевидение уонна киинэ маннык туох ыстык ыстыкок кыһын ыстыкоккоспатар этэ. Дигинэн буолатан кэлин бу олох олорон аастахха туох телевидением быдан туох буола мобильнай. Ол иһин эти көспүппүн көспүтүм эмиэ ордук курдук. Тоҕо эрэ ханаандарым бу биһи Саха сирин Саха сирин территорията киэҥ баҕайы. Онно улаана бу биир оператор кыайан сылдьыбат диэн Никандр Егорович туохтары кытта туруорсубута икки оператордаах диэн. Онон икки буолан сылдьыппыт. Онтон эмиэ төттөрү Иркутскайга ыҥыраллар, тон сүгүн үлэппэккэлэр оннук сылдьыбытым. Барыта эриэ-дэхси буолбатах этэ. Ото муну бу Ильвиня көспүппүн туохтуубун. Кэмсиммэппин буолан баран туох ол хаҕана туох наһаа показной тугунан дьарыктаналлар. Барыта партия эттин да барыта ураа да ураа. Оҕолор туохха бара сылдьан, мохсоҕолооххо бара сылдьан ол хаҕана биһи киинэ уонна хаартысканан эмиэ устар этибит. Арай Мохсоҕолооххо тиийэн чугаһаан истэхпинэ бу турар массыына бадарааҥҥа түһэн турар, ол турар ээ дьэ мин ыламмын түһэртэлээтим. Критический сүбэ аҕаллам дьонно Иван Ильичка биэрдим. Дьэ үөрэ-көтө биэрдим бу критический сүбэ буолла. Суолбут хаһан көнөрүй диэн. Ол материалбын биэрбэтилэр adaҕа. Онтон хайдара урут оҕо санаа ньымын хайдара үөрэ-көтө онтон хайдара санаам түһэн хаалбыта. Показной. Онтон ол иһин даҕаны булуо телевидение киирэмин тахсабын маны барабын кэлэбин ити туохпар бар ди. Трудовойга. Трудовойга барыта суруллан дьэ туолан баран иксе ыккалаан сурук чыкпаҕа. Ыһыллар ааспыттарын кэннэ билигин эн билигин сааппаккаҕын эрэ туохтан да толлубаккаҕын эрэ этэр кыахтаах кэмин кэллэҕэ дии. Холобура бу үлэлээбит сылларыҥ тухары һин бир ханнык эрэ түгэннэр мөҕүллэр дуу, тойотор тугу эрэ сөбүлээбэт түгэннэрин баар буола сылдьыбыттара буолуо. Туох эмит инник олоххор буолбута да? Буолан буола Олох диэн биир биир кэмҥэ бара турбат буолла. Түһэ аллара түһэҕин. Ото ити киниискэбэр суруллан дьэн маннык. Үчүгэй да бар, куһаҕан да бар диэбиккэ Холобур ол киһи барыта биир кэм буоллаҕына эн тугун олоххо сыһыанын туох буолар, кэмчи буолар. Түһүүлээх алыыраах, түһүүлээх таххылаах буолан эн үчүгүйдүк сыаналыыгын олоҕу. Бу биэһинчэ сыл тухары бэриниилээхтик талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик үлэлээн хамсаан кэллэ диэн киһи киэн туттуон туттар киһитинэн буолар. Бу национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа Семен Семенович түөрт тахса сыл ынараа өттүгэр киинэ операторынан уонна телеоператорынан үлэлии кэлэн ананан кэлэн. Бу күн бүгүҥҥэ диэри ситиһиилээхтик айа-тута үлэлии-хамсыы сылдьар. Бу сыллар усталарыгар Семен Семенович төһөлөөх элбэх командировкаҕа сылдьыбыта буолуой? Биһиги төрөөбүт дойдубутун Саха Республикатын устатын, туоратын барытын кэрийбит киһи кини буолар буолуохтаах. Уонна ханна даҕаны сырыттар бэйэтин үтүө майгытынан олоххо хайдах эрэ чэпчэки уонна дьоҥҥо эйэҕэс майгытынан-сигилитинэн таптатыан оттон таптатар киһи буолар. Орто дойду оҕото төрөөбүт үһүс күнүгэр ийэтин сыппыт отуттан туруоран айыытын атаарбыттар үһү. Кыргыттар дьиэх муннуктарын маанылаан. Боотурга уһуйуу Боотурга уһуйуу чып кистэлэҥинэн, туора харах көрбөтүнэн ханнык эмит үрэх тыа быыһыгар бүгэ сытан ыытыллар буолара. Онто бу үлэлиирин тухары оператор быһыытынан сөп. Биир эмит маннык хатыламмат съемка күнүн өйдүүгүн да. Ханнык да съемка майгыннаабат уонна эн өйгөр санааҕар өйдөн хатанан хаалбыт. Оннуктар бааллар буолаа дии. Холобур ол ити киинэ уста сылдьарбытыгар туохха төхтүргэ сылгы туһунан эмиэ киинэ устаара сылдьыбытым эмин. Онтон бу кэнэ табыллыбатах, ону ол туохха ылгыһыттары да билсэр буоллахпыт. Ону Төхтүргэ бу Руслан Баһылаев диэн тиийбиппит. Русалын. Онно күрүөнэ атыллаан киирдибит. Арай биир биэ олох биир холуртуу сылдьар маны эргэ эргэ сылдьар. Уу дьэ ыксаатыбыт биһиги камерабытын туруох нэһиилэ туруорааппытын кытта уже биэбит төрөөбүтүнэн киирэн барда. Олох просто Уһулдубут. Оннук түбэлтэ бар, оннук киһи халгыҥҥа көтө аҕал. Уонна холобур оннук оннук түгэн эмиэ бар туох. Били Болгария бара сылдьан тустууктара устайдыбыт чемпионат мира. Онно диэн Герман уонна Саша кыһыл көмүс уонна бронза медаль ыллылар. Онно просто киһи аннык туох диэххэ эбит. Көтө сылдьар курдук. Үөрүүбүттэн. Онтон бу үлэлиир кэмҥэр бу сыллар тухары эн үлэҕэр тугу биэрдиҥ уонна үлэҕиттэн тугу ыллыҥ бэҕэр? Бу оператор үлэтэ диэн туох буолаа дии. Дьону кытта постоянно алтыһаҕын. Ол эн олоҕу сыаналыыргар, олоҕу олороргор барытыгар бу информация киирэн эйиэхэ туһалыыр, сайдаҕын. Онон туох да оһуобай үчүгэй диибин. Дьону кытта сэргэһэгээн, билэҕин туох барытын олоҕу тэтэҥҥэ хардылаан иһэҕин. Онтон бэйэҥ туоххун биэрдиҥ үлэҕэр? Оттон мин холобур дьону ты портрет диэн устар буоллахпына холобур киһини көрөн туохха научилый влюбиться должен. Кини ол киһини хайдах хайдах уолуохха сөбүй, хантан ракурс талаҥҥын үчүгэйдик көрдөрүөхтээххин. Бэйэҥ геройгун таптыахтааххын. Бэйэҥ геройгун таптыахтааххын. Онтон бу Оннук эрэ буоллаҕына эн тугу эрэ үчүгэйи оҥороккун. Ол иһин бэйэҥ эргийэн киниэхэ эмиэ биэрэҕин. Устаргар хос бу камераҕын хайдах холбуургуттан, хайдах камераҕын уоту куйгу хайдах туруораргыттан барыта тулуктаах. Барыта ол холбоон гармония буолар. Инник оператор талааннаах буолан төрүөхтээх тооло бэтэр ол талаанын бу дьарыгыран оператор үлэтинэн үлэлээн баар оҥоруохтаахту. Эһинааҕар. Итиннэ туох диэххэ олор сорох киһи араас араах бар киһи диэн. Киһи сорох киһи холобур талаан диэн айылҕаттан эмиэ баар. Ол гынан баран опыт диэн эмиэ баар. Ол киһи элбэҕи олор үлэлээҥҥин, эмиэ опытураҥҥын, эмиэ туоххун хаҥатыныаххын сөп. Ол гынан баран холобур харах таах диэн холобур ити уолаттар да көрөбүн инньэ. Үчүгэй харахтаах уолаттар бааллар олох айылҕаттан. Бу кэрэни, тугу гармонияны өйдүүр, хараҕынан көрөр таба ол буолар дьиҥнээх талаан диэн айылҕаттан. Ол туһунан. Холобур, биһиэхэ ол икки үөрэтэллэр, конечно, уот хайдах туруохтааҕын, это основатын биэрэллэр. Но ол гынан баран, бэйэҥ хараҕын бу гармонияны, кырыһыабайы барытын бу манна уже таба көрөрүн бэйэм айаҕаттан. У него две черты вообще, операторской черты. Это такая безмятежная, абсолютно спокойная флегма в такой предсъемочный период и такая молниеносная, дьявольская быстрота и большая доля сосредоточенности и очень большое терпение в момент процесс, в процессе работы камеры, чтобы добиться нужного эффекта. И в этот момент к нему, конечно, страшно было подойти, и вообще страшно было даже смотреть на него. Он перевоплощался, он жил в каком-то своем внутреннем каком-то пространстве, настолько отвлечен был от внешнего мира, и поэтому он полностью, вообще очень глубоко входит в мир, в который он снимает. Он хочет, его камера хочет как бы обнажить человека, обнажить, как бы она как бы исследует, она как бы, знаешь, входит вовнутрь человека, вгрызается вовнутрь человека и как бы копошится и внутри, и хочет, и он ждет этот, вот этот момент, который не передать в кадре. Вот этот момент действительно и заставляет как-то, как магия, заставляет зрителя всматриваться в лица, которые он с удовольствием на крупном плане обнажает и снимает. Я причем благодарна, что жизнь меня, в общем, так вот соединила с этим человеком на долгие-долгие годы. Он мой стал учителем, сам того не зная. Ильмень туһунан киинэҕитигэр Раевская Галина Иннокентьевналын ити бараһа дьаҥҥа тустаргытар эн олох уратытык устубуккун. Ити Ильмень күөлүн бэйэтин тыыннаах курдук устан көрдөрдөҕүн дии. Ити инник үлэҕэ механаабартан эн ис туруккунан һин бир бэлэмнэнэҥҥин киирэрин буолуо. Үлэҕэ хайдах киирэҕиний? Бэлэмнэнии диэн хайдах буолуой? Өтөһүн туох эрий туһунан истэр буолан иһин биир. Ол аҕам эмиэ эһиги дьыбыта антах буоллаҕына уонна олтон антах сэрии туһунан кинилэри эмиэ көрөҕүн. Онтон иһин барда маннык маннык аалаан хаалар. Онон буоллаҕына төһөнөн эн бу бэйэҕэр ылынаҕын, чугастык ылынаҕын, онтугун ылыммыккын бу бэйэҥ хараххынан көрөҥҥүн таһаараҥҥын бу кадры оҥороҥҥун таһаараҕын. Манна киирбиккин. Ахан кэпсиир этэ дэйиэхэ бу. Сэрии туһунан наһаа кэпсээбэт этэ. Так, конечно, кэпсиир этэ буолуман наһаа кэпсээбэт. Оператор киһиэхэ төһө бу интуициялаах буолара ирдэнэрий? Да, интуиция диэн эмиэ дьахай баарар оруоллаах. Интуиция, оны холобур бу событие буларын эмиэ эрдэттэн анаарыахтаах буолан У нас была еще интересная съемка. Это три фильма «Священный Ильмень». И вот в этом фильме мне больше всего понравился этот первый фильм, как он его снимал. В этом фильме мне запомнились кадры его крупных планов. Вообще он любит крупный план, долгий план. Сколько здесь погибло ваших. Это ж озеро. И говорят, бомбили. Ну что ты на озере спасешься? Где? Это здесь можешь вон куда-то за камешек спрятаться, а там куда спрячешься? Куда льдину их нет тебя. Здесь сколько косточек вымывало. Весь берег косточком усеян был. Солдатские косточки. Он снимал не сам процесс вот движения, да, людей, как они идут и как они несут, а крупным планом руки, детали, руки, которые держат, которые несут. И вот это мне запомнилось. Телевидениеҕа уонна киинэҕэ эн хайатыгар баар үлэлээтэҕин дии. Саамай киэн туттар үлэлэриҥ. Ханнык үлэлэргин эн бу сылаастык ис сүрэххиттэн саныыгыный? Телевидениеҕэ кэлэн баран туох Хэмэн Эрмалайдыын тугу сылдьан устууппут. Сылгыһыт арамаанньа. Туох оһох. Музыканан эрэ. Уонна немой олох. Оннотон текст Хэмэн текст суруйда быһыылаах Уон мүнүүтэлээх. Просто наблюдение. Оҕонньор сылгыһыт герой оҕонньор. Сылгыһыт оҕонньор оҕонньору батыһа диэн кэтээн көрөн уступпут. Били оҕонньор нэһиилэ хаамар аны туох дал иһигэр онно сылгылар үөһэҕэ дьалыыр. Ону оҕонньор били ханыыр буолла. Ону таба тутан маннык устубуппун ону манна ол баар. Билиҥҥи да өйдүүбүн ол көрбүт киһи баар ини. Оҕонньор ата эмиэ кырдьаҕас, бэйэтэ эмиэ кырдьаҕас, ону хааман иһэллэрэ бу онин онин харахпар баар. Биһи бары тыаттан төрүттээх оҕолор буоллахпыт дии. Инньэ гынан били манна куоракка киирэн баран дойдугун ахтаҕын. Ол иһин бу оҕо сааһым үрэҕэ диэн эмиэ төрөөбүт-үөскээбит үрэхпитин ону устууппут ахтылҕан ахтылҕан буолла. Ону таһааран ону устарым. Онута ол ол ким эргэ оонньуур диэн так оҕону диэн качалар туһунан сайылык диэн эмиэ ахтылган буолла били төрөөбүт ахтылҕана. Здорово. Саҕала. Дьэ мин идэбинэн бу тыыннааҕым туххары дьон олоҕун кэскилин оҥоро сылдьабын. Онно онно. Биһиги диэки кэргэнинэн кэмчилийдибит, ойоҕунан отохсуйдубут. Онон эһиги диэки сөптөөх дьахтар баарын истэн, тылын-өһүн истээри кээппит. Оннук, оннук. Онон аҕата дии туох дии саныырыҥ буолла? Охоноон көнө. Дьахтара ол атаҕастаабыта биллибэт. Дьэ онон ити Өксүүнү Охонооҥҥо сыыттаары кэлэн олоробут. Тыйаттан Охоноон диэн саха киһи саарбата буоллаҕа дии. Онно, онно. Онтон опсана жанр элбэх буллаҕа дии. Ити жанрдартан эн ханы жанр ордоргун устаргын сөбүлүүгүнүй? Мен холобур портрети устарбын сөбүлүүбүн портрет портреттер уна да айылҕаны биллэн турар Онтон бу саха операторы туох уратылааҕый атын оператордартан? Отун биһи эппитигэр хаамытыгар бу хотолору бу быһынан аргы наҕыл соҕуспут. Ол ол бар. Ыксаабакка наҕыллык көрөн истэн бардын хааларга оннук. Саха оператора Саха оператора айылҕаны ордук сэргиир. Айылҕаны ордук бастакы туруорар. Тоҕо биһи айылҕаттан чугаспыт. Тоҕо диэххэ кыһыны быһа хас уһун хас ыйы быһа айылҕаны кытта утары бииргэ сылдьабыт. Тоҕо хатабыт быһабыт. Хайма хээчэ, оккутун төһөлөстүгүт? Саҥа хаҕалаан эрэбит. Бу тураах ааска кэлэн. Арыгылыы олоробут дии. Өстөхөр. Ототтогуй. Чэй олоробут. Оттон Дайыл, иһиҥ суох этэ. Оппутун бүтэриэтибити. Оппутун? Барта от, наар от. Ханна да тиий, ханна да бар. Барта от. Одайтан. Отта хаама биһи киһини олоробут ээ. Хаан көҥүллүк тыынабыт. Наар от. Наар одайтан. Өлүөххэ да барта от. Хата кыһыппыккытын бараамый маччы хал диэн бараммын. Кырдьык даҕаны. Сахалар наар оппут айдаана. Хаддамыгынан сыл таххыбы киһи Бу туохтар хаҥа камералар кэлбиттэрэ. Тоҕун бес сыллаахха ити бастакы киинэбин устубутум, хэттээх ири. Онтон иккис киинэбитин буллаана тоҕун аҕыс сыллаах устарбытыгар, тоҕун сэттэ, тоҕун аҕыс сыллаах устарбытыгар. Дьэ, дьиҥнээх кинооператоры кытта барабын диэн. Онно хайдара туо этэ. Хэмэн эми бэйэтэ эппитэ, Хэмэн Ермолаев кини тугунан этэ, сценарийынан этэ. Дьэ, бу Хэмэн Баһылайы кытта барабыт диэн. Киниттэн ордук ким да устуоҕуа диэн. Ол иһин буола дьэ долгуйуу кытаанаҕа этэ. Бу хайдах диэххэ кырдьык киинэни уста баран эрэбит диэн. Бастакы киинэ устабыта энтузиазм этэ. Онтон бу Хэмэн Баһылай кытта устарга да дьиҥнээхтии устан эрэбит, уста баран эрэбит диэн оннук өйдөбүл үөскээбитим ийэ. Ол киинэ устарбытыгар була эмиэ туох этэ. Туох бар кадрын, туох бар композициятын, кадрга бар композициятын, тугун бартын олох наһаа кичэйэн олох бэйэтин харыстаммакка диэххэ сөп үлэлиир. Олох бу бу видеокамера тугар видеоискателигэр хатанна даҕаны бүттэ. Кэн кинини онтон араарбаккын. Вот. Хорох сыаналарын буоллаана бу биһи хайыр боло. Маннык устабыт, оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах уруһуйдаан көрдөрөбүн игин. Ону буоллаана ол сыана кэлэн баран өссө бээрэ, өссө маннык гыныахха диэн атын өттүттэн атын ракурс өссө була охсон оны мен оҥорор этим. Итинник ити биир улахан үлэ үлэлиирбитигэр кини итинник көмөлөспүтэ диэххэ сөп. Мин ол кэмҥэ хаҥа хаҕалаан эрэр киһи буоллаҕым. Уопсайынан бу телевидение эйгэтигэр уонна киинэ эйгэтигэр үлэлиирим. Онно кини биир эмиэ туохтаах бэйэм бу хайдарбар эмиэ биир улахан оруоллаах киһи Хэмэн Баһылаевич. Семен Семенович киинэни олоҕун аргыһа оҥостор, киинэни үс сүрэҕиттэн таптыыр. Съемочнай площадкаҕа режиссеру кытта биир ситиминэн үлэлиир. Ону таһынан үксүгэр артыыстарга бэйэтэ холобур буолар, көрдөрөн да биэрэр. Өссө сороҕор киинэҕэ бэйэтэ да уһуллан турар түгэннэрдээх. Хата булуҥ диибин дии. Тоом эбэр дьыҥныҥыный? Да, ну-ка. Да. Тугу кэмсинэҕиний бу үлэҕэр? Оттон билигин ол туохха саха фильмҥэ диэн саха сылгы туһунан оҥороро диэбит. Оттон иһин почти бүтэ бүппүтэ уһуллан. Аҕыйах интервью хаалбыта, ону кыаллыбатаҕа. Ону итэриэхпин баҕарабын даҕаны хайдах буолар. Онно бу сылгыны устарбын вообще сөбүлүүбүн. Сылгы диэн бу аҕа кута үрэл. Биһи Семенин үлэлээбит төрдүнчэ сыл буоллаа дии. Ол тухарантан билин эйэдэннээхтик үлэлээн кэллибит. Онно мин уопсайынан Семени кытта үлэлиирбин тоҕо сөбүлүүбүн диэтэххэ киниэхэ киһи кини кытта үлэлииргэ киһи бигэ олох эрэнэр. Доҕоор, санааҕын түһэримэ да. Барыта үчүгэй буолуо. Эн эрэ үтүрүөххүн наада. Эн доруобуйаҕын кыһан. Бырастыы. Барытыгар мин буруйдаахпын. Бырастыы. Биһи бастаан сразу кэпсэппиппит Сэмэнниин миэхэ үлэлиигин, ол сериалга сөбүлэнэн. Оттон кининтэн ыадьан хаан кэлэн үлэлээбэтэ. Ол гынан баран миэхэ син биир биир сериябын уһулбута биир киинэни. Иккис киинэҕэ. Онно эмиэ уоту күөһү туруорара наһаа үчүгэйдик. Били дьахтар долгуйан, ытаан, ытаан соҥон кэпсиир. Чүбаты куоту турар буолта. Били теневой туохтара, били туох бар кини ыарахан санаата эҥинэ хартыыҥката ону бэйэтэ ол били уот турар уутун тахсан кэлбит. Биһи уопсанын грим оҕолор булахпыт. Телефильмҥэ уопсанын улахан грим наада ох. Онон буллаана харахтарын булан талан устар макропланнарын ырыгы үчүгэйдик оһолор кини. Илиитин долгуйалларын илиитин. Все уопсанын кинигэ хаһан да киһи эппэт. Ону туохтаа мин перебивкаланыам, маны уһул, ону туох-туохпут бэйэтэ оннук хайдах көрөр, хайдах өйдүүр, оннук уһулар. Хас мүнүүтэ хаалла? 12. Операторы местах туран трак барыга. Бу билигин биһиэхэ үлэлиир уолаттар эмиэ такыйаан, үөрэтэн, сорохторун олус үчүгэй оператор оҥоттоот. Элбэх киһи биһиэхэ киниэхэ үөрэммит. Үлэҕэ сыһыаҥҥа, үлэни таптыырга, бэриниилээх буоларга. Баҕа санааҥ бу эдэр ыччакка. Киинэ уонна телевидение эйгэтигэр сыстыан баҕарар эдэр ыччакка. Аамасарын билэн туран информатика буолла. Информацияны буолуохха наада. Онутун хаамай хүнньэтэн туох бу искренне буолуоҕун аналах. Ис сүрэххиттэн сыһыаннаһыахха наада. Көтүмэхтик буолбатах. Ону таах эрдээх сылдьар буолаххына вообще интэн туохтатахпат. Сүрэххин ууран үлэлиэххэ наада. Ханнык баара үлэҕэ, ханнык баара профессия туох буолла. Иһин биир идэ айылҕа араас киһиэхэ араас талаан биэрэр. Ону таба таба тайаныаххын эрэ наада. Те билиҥҥээҥи да үлэлиир дебит. Билиҥҥээҥи технология ол урукку мин кине пленка устуутум диэн баран бүттэ диэн буолбатах. Билиҥҥээҥи бу хаҥа технологияттан хата бэккэ үлэлии сылдьар. Тоҕо диэтэххинэ кини школалаах буолан уонна тэбээтэ баҕалаах үчүгэйдик үөрэппиттэр. Ол иһин буоллаҕына уруккаттан мин кинини татуах диэххэ убаастыы көрөбүн буолла. Инник холоро мин билбэтим тикини хаарылда инник уста дьон буолу дьаһарбахтыбын. Биһиги геройбутунан ийэлээх аҕата, аймахтара, биир дойдулаахтара, чугас дьоно, көрөөччүлэрэ, биир идэлээхтэрэ киэн туттар эрэ тустаахтар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕа нэһилиэгэр төрөөбүт улааппыт уолчаан оҕуруот көрүүтүгэр ситиһиилээхтик үлэлээбитин иһин бастакы бириэмийэтинэн смена фотоаппараты бэлэх тутуоҕуттан Объектив нөҥүө олоҕу көрүөҕүттэн ыла күн бүгүҥҥэ дылы аны камера видеоискателин нөҥүө дойдутун бар дьонун туһунан хартыыналары айан дьөрүһүтэр. Биһаттыбытыгар өрүү бу дьаргын баҕарабыт, бииргэ сүдүрүлүөхпүтүн баҕарабыт. Олус аттыгар бу баарбытыттан киэн туттабыт. Маннык профессионалы кытта гиигибитэрбит бастакы операторыттан бизнестерин кытта бииргэ үлэлиирбититтэн, эйигиттэн элбэххэ үөрэнэбит. Бээҕин харыстаа, чэгиэн эрэ туруктаах буол диибит. Ата.